Dari awal kita telah menyusun dan membicarakan masalah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan tauhid sifat 20. Jadi, simpulnya, mengenal makhluk atau mengenal diri, pertama, diri kita ini baharu. Alam semesta baharu. Semua yang ada itu adalah baharu. Hudutsul alam bi asrih, ay bi ajma'ih. Semua alam itu baru atau baharu. Artinya baharu, baru asalnya kadada, lalu ada. Hanyaram ada. Hanyar. Hanyaram adanya. Itu lalu dingarani baharu. Satu. Berarti kita ini asal kadada. Imbah itu mencungul ada. Itu awal-awal kita meolah bukti bahwa kita kada kawa baapa-apa. Karena yang mencungulakan kita dari tiada kepada ada yang jelas bukan kita. Itu nang nyata dulu. Kita ni asal kadada, lalu mencungul ada, jelas sudah. Lain kita nang meolah cungul nang itu. Nah, ditambah i'tiqad nang kedua, zat kita nang baharu ini kada membari bakas. Jadi kadada mencungulakan tu kadada. Kadada. Buktinya dari tiada kepada ada itu jelas kada kita nang meolah. Kitanya ja kadada asalnya. Lalu mencungul ada, jelas sudah lain kita nang meolah. Nah, tu baharu. Nah, nomor dua tadi, awak kita, zat kita kada membari bakas. Imbah itu, kuat dan tenaga yang ada di awak kita pun kada jua kawa membari bakas mencungulakan. Itulah kita. Seumur-umur, selama-lamanya, itulah kita. Baharu dan kada membari bakas. Paham nggak? Paham nggak? Naik ke derajat PL semalam. Kalau ini lain gawian kita, berarti gawian siapa? Gawian urang. Minta Allah. Asal kadada pang. Timbul mencungul ada. Kada mungkin kitanya nang meolah diri kita tu, kada mungkin. Tu logika banar sudah. Pasti diulah. Nah, nang maulah ni siapa? Urang. Minta Allah. Urang nang maolah ini gawiannya satu, sidin tu bila begawi bebas dan terserah. Bulih begawi, boleh kada. Artinya saking terserahnya kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Pokoknya bila handak hujan, hujan, bila kada, kada. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Bila Tuhan handak maolah, jadi. Bila Tuhan baindah, jadi. Paham nggak? Itu arti harus Tuhan berbuat, harus kada. Saking bebasnya, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Satu. Kemudian gawian Tuhan tadi mengandung akan hikmat. Mustahil mengandung gorot. Sudah kan jelas semalam pengajian. Wajib mengandung hikmat, mustahil mengandung gharat. Artinya Allah Ta'ala begawi meolah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengandung hikmat, bukan bergharat. Artinya bukan bergharat, bukan Tuhan begantung dengan nur Nabi Muhammad. Kada, kada. Tuhan handak maolah apa aja, biar kadada nur Muhammad, kawa ai sidin maolah, itu Tuhan nang kita pinandui. Cuma sidin maatur, sidin sudah bakahandak, sistemnya, prosedurnya, aturannya Tuhan berbuat, kita harus mengaji. Ujar Tuhan, aku begawi melewat hikmat, artinya memakai sabab. Padahal perlulah Tuhan lawan sabab? Kada. Bagantunglah? Kada. Cuma sidin handak. Lalu Allah baolah sabab dingarani gawian Tuhan mengandung hikmat. Apa arti hikmat? Tuhan baolah nur Nabi Muhammad, hikmatnya handak meolah langit, handak meolah bumi, handak meolah isinya. Tuhan baolah titik, cagar baolah A, B, C, D, dan seterusnya. Artinya hikmat, Tuhan meolah itu Nur Muhammad, biar kadada Nur Muhammad, kawa ai langsung baolah langit tanpa Nur Muhammad. Lalu dingarani Nur Muhammad itu sabab, bukan gharat. Adapun gharat itu Tuhan meolah Nur Muhammad, bila kada meolah Nur Muhammad kada kawa meolah langit. Nah, kada kaya itu Tuhan. Tuhan meolah Nur Muhammad, bila kada meolah Nur Muhammad kada kawa meolah bumi, kada kaitu Tuhan. Itu gharat ngarannya. Itu ngarannya memaksa lawan Tuhan. Mau kada mau harus begantung lawan nur Nabi Muhammad. Tatapi Allah tetap meolah nur Nabi Muhammad, cuma kada begharat. Allah beolah nur Nabi Muhammad dengan jalan hikmat. Arti hikmat, sebab dan akibat. Tetapi Allah tidak bergantung dengan itu sebab. Jelaskah? Pahamkah? Nah, gawian Tuhan itu harus dan gawian Tuhan itu lewat hikmat. Itu Tuhan. Handak kanyang, kuasa ai Tuhan manganyangakan ikam. Cuma mun kada makan, biasanya lapar. Perlulah Allah lawan nasi? Kada. Kada. Kalu pang Tuhan nih manganyangakan ikam harus beolah nasi dulu, itu gharat ngarannya. Kada kaitu jalannya Tuhan begawi. Jalannya Tuhan begawi melewat hikmat, melewat sebab. Artinya hikmat, walau kadada nasi kawa ai sebenarnya. Cuma biasanya Tuhan manganyangakan itu lewat nasi. Mbah makan diulah kanyang. Nah, Allah membuktiakan bahwasanya Allah kada bagantung siapa-siapa. Nabi Adam diulah kada baabah, kada bauma, tu bukti. Nabi Isa diulah kada baabah. Ada kita ini, ada abah, ada uma, ni jalan nang umum, ni jalan biasa. Nah, itu nang biasa sistem Tuhan, itu biasa cara Tuhan. Nah, cara yang seperti ini ngarannya jalan hikmat. Nah, paham kah? Jelas kah? Nah, lalu gawian Allah yang dibahas dua buting tadi, gawian sidin harus, kedua gawian sidin mengandung apa? Hikmat. Dan hikmat itu Allah yang mahandaki, lalu naik ke derajat urangnya tadi kaya apa? Mun gawiannya mencungul berarti urangnya ada. Imbah ada pang urangnya ni kada diulah, mun diulah jua ngarannya sama tia makhluk. Nah, kalau sudah kada diulah, berarti maulah urang ini, ya kidam ngarannya nah. Lalu baqa, kekal. Urangnya nang ini kada baobah-obah, kalu pang imbah ada, lalu baobah tiada, kada, itu kita. Nah, kalau sudah kidam lawan baqa, lalu sambungannya pasti mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Urangnya ni nah diolah kada, baobah-obah kada, ada belawasan, kada berarti kada sama lawan makhluk, berarti mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah, urangnya tadi kada badiri, kada bagantung lawan siapa-siapa. Inya ada dengan sendirinya. Maksud dengan sendirinya, kada bagantung lawan apa-apa. Nah, lantaran kada bagantung, lalu badiri sendiri. Lalu sifat nang kita hafal, qiyamuhu ta'ala binafsih. Nah, urangnya nang kaya ini ni berapa ikung gerang? Wahdaniyat urangnya, seikung aja. Nah, setelah tahu sudah urangnya tadi kada sama lawan nang baharu dan urangnya seikung haja, urangnya ni seikung haja dan kada sama lawan baharu, terus sambungannya, kudrat apa aja nang tarjadi, ya sidin baisi kuasa. Iradat sidin baisi kahandak, ilmu sidin nang tahu, hayat sidin nang hidup, sama, basar dan kalam. Berapa tuh jadinya sudah? Wujud, kidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. 13. Nah, kakawanannya nyaman aja lagi. Kaunuhu qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Berarti 20 sifat. Bujur kah? 20 sifat, gawian sidin dua, mengenal diri tiga. Berapa total? 25. Bujur kah? 20 tambah dua berapa? 22 tambah tiga, 25. Nah, 25 lawanakan lawan 25 berapa? 50. Semua pembicaraan ini ada di dalam makna la ilaha illallah. Maknanya apa? Kadada nang bujur jadi Tuhan kecuali Allah. Nang bujur-bujur Tuhan tah Allah aja. Nah, lalu bujur Tuhan kenapa? Karena 50 ini. Kada ngalih ikam mahapal mun 50 tu asa batuyuk. Kurangi 25 ja. Nah, 25 tu asa batuyuk jua, pisah-pisah, sifatnya 20, gawiannya dua, mengenal diri tiga. Berarti 25. Andaknya itu semenyaan kisah ini menyatakan Allah itu bujur Tuhan. Barang siapa mengenal nang 50, lalu inya membaca, ambil nang 50 tadi, jumli dan ringkas aja lagi. La ilaha illallah, kadada nang bujur mahidupakan kecuali Allah. Kalimat bujur itu nang mencakup 50 tuh. Kalimat bujur gitu nah. Bujur, kata-kata bujur, kata-kata bihaqqin, kata-kata benar, bujur, kalimat bujur itulah nang menampung pembicaraan 25 nang kita bicarakan ini. Kalau urangnya kada bujur, kenapa jadi berhala kada bujur? Karena kadada nang 25. Wani kita madahakan matahari lain Tuhan ni kita. Kanapa jadi lain? Nya kada bujur. Kanapa jadi kada bujur? Kadada baisi nang dibahas nih. Wujud, kidam, baqa, mukhalafah, kada. Matahari itu bisa tinggalam. Kena parak kiamat terbitnya di mana? Di barat. Timbulnya, tinggalam di timur. Nah, bila sudah kaitu kena kejadian matahari, kadada lagi kita. Matian dah. Dan mun kawa jangan tatamu Dajjal. Jangan tatamu, mun tatamu jua kita nang membunuh Dajjalnya. Nah, itu nah. Manusia raksasa. Nah, terjadi kena Dajjal tu keluar di muka bumi. Kena babila tu jar guru jar. Ai, kada tahu ai akhir zaman. Ni parak lah sudah jar. Nang nyata umur dunia ni lawas sudah pinanya. Lawas dah. Jadi bangun aja dunia dengan seindah-indahnya. Hah? Bangun, silahkan bangun dunia seindah-indahnya, cuma jangan lupa akhirat. Kanapa? Nang kita bangun dunia ini cagar kiamat. Cagar. Ya biar kayapa bungasnya dunia kena cagar hancur, bujuran tak? Kada percaya lah ikam tunggui sampai ke habis. Aja ikam nang kaya apa aja membungasi dunia nih. Hah? Hah? Silahkan, kada salah. Bagusi situ, oh bagus. Akhirat jangan kada ingat. Di antaranya ya menuntut ilmu, baamal, inya cagar kiamat, ya Allah. Jadi rumah tu bagusi aja, cuma sadar nih cagar hancur. Hancur kena. Jadi kadada tepikir tarus handak supaya kuat jangan hancur kayapa jar. Kada kawa nang ngaran dunia ni kena kiamat. Mbah apa guru nang paling penting? Nang supaya kawa dibawa bulik ya akhirat. Akhirat. Nah. Ya kah? Paham kah dulu cerita? Ada nang menyembah pohon, pohon lain Tuhan jua, matahari lain Tuhan jua, berhala lain Tuhan. Kenapa orang lain? Inya kada bujur, kenapa jadi kada bujur? Nah, jadi la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin. Nang bujur-bujur Tuhan, kalimat bujur itu nang mengandung wujud, kidam, baqa, mukhalafah, di situ dapat kata. Lalu dari karena itu maknanya nang ringkas mengandung beberapa penjelasan, yaitu nang selawi penjelasan tadi. Duit 100 dolar itu gonol. Jadi dalam 100 dolar tadi ada beberapa duit pecahan, ya kalo? Nah, jadi duitnya sebuting aja, nang dibaca la ilaha illallah aja, tapi mencakup seluruhnya. Mencakup. Barang siapa akhir pahabisannya la ilaha illallah, masuk surga kada behisab. Barang siapa tahu dan paham 25 nang ini nah, mati surga kada behisab jua. Biar kada membaca la ilaha illallah. Apalagi sudah membaca, membaca tahu pulang. Waduh. Kada salang melihat titian siratal mustaqim lagi. Jalannya ni jalan khusus. Mulai mobil tu langsung ke pesawat. Jadi kada melewat anu, apa tuh, pemeriksaan tu kadada. Langsung tadi pang. Mbahnya babincalak surga. Nah, ya kan, mbah bapijim itu nah, babincalak surga. Kenapa jadi kaya itu jar? Ah, inya ada beisi kelebihan Allah nang membari, membaca la ilaha illallah pas mati. Berapa hari guru imbah la ilaha illallah? Berapa hari kah saja bapandir? La ilaha illallah, diam lagi. Sampai mati surga. Bolehlah ditambah guru lawan Muhammadur Rasulullah? Boleh, kata Syekh Suhaimi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Surga. Atau kada membaca bediam ja, tapi mahapali di kepala. Nah, mati surga jua. Jadi bagusnya tuh anu paham dan hafal serta rancak-rancak membaca. Apalagi kita sudah habis sembahyang, ya Allah, tiga kali la ilaha illallah, ya kah? La ilaha illallah, bapijim dulu. Kenapa bapijim? Ya Allahnya kada kelihatan. Kenapa jadi kada kelihatan? Karena sidin mukhalafatuhu ta'ala lil. Jadi bapijim bacanya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas Sayyiduna babincalak. Sayyiduna Muhammad. Kenapa jadi babincalak? Nya Nabi Muhammadnya kelihatan. Nah, napa nang kelihatan? Ya kisah nur Nabi Muhammad tadi. Nah, jadi hatan la ilaha illallahnya bapijim, hatan Sayyiduna Muhammadur Rasulullahnya babincalak. Nah, paham kata? Mun ulun buta ni pang guru jar, kada kawa dibabincalakakan lagi, sudah tu permanen. Hah? Ya. Nah, jadi mudahan hafal aja kah sudah bagamat tak. Nah. Alhamdulillah malam tadi kita pertama beibadatan anu sedang aja kalau tulah mbah sembahyang hajat, maca Yasin, misut kamilah, sembahyang tasbih, bulikan. Cuma ni kupikir-pikir pulang, aku ni urang pemikiran. Ada urang nang pina begana, makan apa inya kesian tu nah besahur, maka puasa jua pinanya. Ih, tapi ku yakin inya tu makan aja tu. Ada nang mulai asar di sini sampai ke subuh, kesian. Beibadat untungnya tuh, untung. Doakan, berdoa, jangan kada ingat orang-orang kayak itu, doakan orang lain itu aja, doakan, jangan sagan soronganan aja. Ya Allah, ulun minta sugih, ulun aja. Ya Allah, ulun minta selamat, ulun aja. Awas pian nang lain bari. Nang beibadat ulun, nang bejikir ulun, nang belapah-lapah ulun, nang beitikaf ulun, pian neh. Lah, ngatakan. Itu ja Tuhan dasar. Ya Allah, ego banar. Kapentingan soronganannya ngarannya. Nah, doakan urang. Doakan aja. Siapa kadoakannya, ya Allah, tuh mudahan berataan masuk surga, kayak itu aja. Maka dari karena itu, kita tuntung bulan Ramadan ini, munnya kawa sedikit demi sedikit maamalakan siapakah nang menyambati kita, siapakah nang merendahkan kita, siapakah nang menghina kita, kita maurusakan lawan Tuhan, mudahan inya diampuni, itu aja. Kadada bapikir handak membalas. Kenapa? Baapa jua membalas? Tuhan sudah beisi sangu ajab sagan inya, maka Tuhan sudah menyiapakan ajab lawan inya, kada perlu dibala-balas. Pokoknya siapa nang menyambati kan masuk bedosa. Siapa aja nyambati aku, kan nyambati ikam, kan nyambati, pokoknya bila salah bedosa, bedosa masuk neraka. Nah, kitanya nini nah maurusakan lawan Tuhan. Tuhan, jangan, Tuhan ai, jangan, jangan, sian inya, kaitu nah. Kawa berataan urang Kalimantan, nah kaitu aja nah, ya Allah, urang-urang nang jahat, ya Allah, surga, ya Allah, bedahulu pada ulun. Bujur jua kah, jar Tuhan. Dahulu pada ulun, ya Allah, masukakan mereka seberataan ke dalam surga, biar aja ulun VVIP aja kena. Nah. Utak dan pikiran, berpikirnya positif. Sampai kepada orang jahat, berpikirnya kita positif. Sebulan umat Islam puasa, maaf, bukan merendahkan, tidak ada ibadat yang berbulan-bulan seperti umat Islam. Ayo, sabulanan menahan nafsu, harusnya orang Islamlah yang pertama yang punya kasih dan sayang. Harusnya orang Islamlah yang pertama kawa menahan marah dan emosi. Sabulan puasa. Mun nang lain paling sehari puasa. Ya Allah, 2 hari, kita ni sabulan. Mulai imsak mencabut sudah. Sampai kena magrib pulang, handak ai makan tahani, handak ai minum tahani, betumpang batis lawan bini nih. Imbah sembahyang subuh, nah, pulalil, pulalil. Handak ai, handak ai, cuma sadar, pus, pus. Artinya puasa nih. Kada jadi, han. Ayo. Menahani, ayo. Handak ai besesembunyian barokok, tapi ingat, puasa. Kada jadi. Sabulan menahani, munnya imbah hari raya ni sawat bahahamuk, besesangit, kucing disepak, ayam ditendang. Artinya nang sabulan ni sagan nangapa? Kita ni sabulan latihan, maasah parang sabulan ikam, insya Allah landap banar, kada gulu sapi lagi nang pagat, besi pagat. Saking landapnya tah. Uma umat Islam ni sabulan, apalagi malam taraweh pulang beibadat. Nih, sabulanan nah taraweh kita sembahyang lima waktu lawan 20 rakaat, tabanyak nang 20 rakaat, 20 rakaat kawa aja nang lima waktu, kenapa kada, bingung jua aku. Iya, asa kada madai ini sabulanan taraweh. Han, apalagi sudah dibijaki sudah nah, asal tarawihan aja. Iya. Asal mau tarawihan aja. Nah, 20 rakaat, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Nah, baca doa, mbah tu pulang kaini nah. Dikena sembahyang juhur, asar, magrib, isya, subuh. Kan Kanapa kada ya? Bingung jua kok. Bingung jua. Nya lapas seikung tacut pang lah. Ada ini nafsu, dunia, makhluk. Sikung dikurung, betiga aja menyerang. Nah, imbah hari raya ni baempat menyerang. Nini saku lah nang jadi kada kabatisan kita bukah. Ii, saku aja pang. Nah, hapal kata tadi, mengenal diri tiga, mengenal gawian Tuhan dua, mengenal sifat Tuhan 20. Nah, mudahan hapal. Nyaman aja itu ikam, kada usah bangalih-ngalih, kada usah umpama guru jar kada hapal wujud tapi yakin ada, hapal jua ngarannya. Bujuran. Kidam kada hapal tapi kada baawal tahu, iya. Nya kada harus bahasa Arab. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis kada bisa menyambat, muha gajah, muha gajah. Ini kada bisa menyambat kesian. Yang penting mukhalafah itu artinya kada sama Tuhan lawan nang baru. Iya. Susunannya harus wujud lah bedahulu, kada asal pas 20 ja. Biar nang kuasa kah bedahulu, mbah tu nomor dua tahu, nomor tiga hidup, asal 20. Kena kaya mahapal nabi nang 25 ikung tuh, kada harus Nabi Adam bedahulu, kada harus, bisa aja Ismail bedahulu. Kenapa pakaian pang jadi didahuluakan? Kada apa-apa, kada apa-apa. Nang penting cukup 25. 25 cukup. Nah, kena malaikat nang 10 pulang. Ya kalo, pokoknya 10, Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, anu Mungkar, Nakir, Ratib, Atid, Malik, Ridwan. Asal Malik kah bedahulu, Ridwan kah bedahulu, Rakib kah bedahulu, Atid, biar aja asal 10. Ini seikung labihan tuh kacil. Tugasnya apa? Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail tuh kacil. Lo camuh ai. Nah, ya Allah, malam pertama, malam 16, ya kah? Urang bakunut kesian, inya kada ingat, kawa ai. Kada apa-apa, kada bakunut, bila aku kena kada ingat, jangan dihual. Kalau ni berapa malam lagi kan? Aku kada tahu Tuhannya lawan Tuhan, usia kada ingat. Tak tesujud, giringi ja. Guru, guru, bakunut, guru. Iyalah, 16 nah. Mbah sudah sami'allahu liman hamidah. Allahumma hdina. Urang makam roh sujudan berataan. Urang sujud dah berataan, di belakang mendengar Allahumma hdina fiman hadait. Sujud berataan. Ya nang tekang makmum tuh aja. Kaya apa? Imamnya bakunut, makmumnya tekang nah jar. Sujud kada, iktidal kada. Kada ingat itu nang kaya itu bulik. Nah, imam bakunut. Nah, ada apa-apa tapi repot ya kalo nang kaya itu tuh, atau tagur lo subhanallah tuh. Berarti aku sadar nih bahwa kada bakunut tapi ku tarus, giringi. Jangan kena Allahumma hdina fiman hadait. Ada sikung di situ pulang Allahumma hdini fiman hadait. Sikung situ pulang handak babini kada baduit. Kacau ham. Mendengar orang pernikahan handak ai nikah duit dada. Pokoknya ibadat, nah, nang kita laksanakan ibadat mudahan sudah mulai beberapa malam ni kita memaham, kita tuh handak melihat tambahan nur Nabi Muhammad. Melihat, jadi melihati, melihati. Jadi Allah lawan Nabi Muhammad tuh jangan tapi dipipisahi lagi sudah. Allah lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lawan Allah ini bertambah tarus, nur Nabi Muhammad bertambah tarus, bertambah, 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 bertambah. Karena semakin kita parak mati, kita semakin melihat akan tambahan. Oleh karena itu, makin panjang umur, makin melihat tambahan-tambahan nur Nabi Muhammad itu. Lalu semakin asyik, semakin anu senang, semakin gembira. Ya kah? Ditambah kena pulang kalau orang-orang dulu tuh kan hatan bebacaan kayak ini lo mengasidah aja kena seikung tuh. Beuh, anu membulikakan anu kembali ke laptop. Nah, itu tak. Jadi pikiran babulik pulang ke Nabi, ngap, oh, mangasidah pulang, kena babacaan pulang, kena mangasidah pulang. Hah, kaya itu ja gawian sampai mati. Ya kalo. Naik ke sini gin dulu lah. Mudahan hafal nang selawi itu tadi nah. Malam isuk kita coba membahas pulang Muhammadun Rasulullah sampai tamat. Jadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hari raya. Nah, biar kada bebaju hanyar tapi ini baju kita. Nah, ini baju kita nih, baju hati. Bungas am sudah tuh mun nang ini pakaian ikam di akhirat gin dicengangi urang. Kenapa? Bajunya bagus banar, bungas banar bajunya. Amunnya nang baju hanyar aja, oh, laisal id liman labisal jadid, innamal id liman ta'atuhu tazid. Ayo ja, mudahan ini nang mana-mana kada kawa nukar baju hanyar, gosok ja pintar ai hanyar jua bajunya tuh. Kada apa-apa, jangan gengsi. Hari raya tuh bukan baju hanyar, hari raya tuh bukan bulik kampung, hari raya tuh bukan besalaman lawan keluarga. Hari raya itu hari di mana seseorang merdeka daripada nafsunya. Hari raya itu hari di mana kesucian kembali kita nikmati setelah kita dicoreng-coreng oleh nafsu, oleh dunia, oleh iblis, dan lain sebagainya. Kita kembali suci. Setidak-tidaknya tulisan hitam hari ini, mudah-mudahan di hari raya tulisan putih berawal sampai akhir hidup kita. Tulisan hitam masa silam sudah berlalu, tulisan putih berawal di hari raya. Itu hari raya. Hari raya bukan pulang kampung, hari raya bukan bersalaman, hari raya bukan baju baru, hari raya orang yang hatinya bersih, hatinya suci, pikirannya barasih, pikirannya suci, lapas yang keluar pun adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Wallahu a'lam bissawab.